Ha. Ndak eh, kok dapek yo dimaafkan, arak. Iyo. Yo sampai lah uniang-uniang sado. Biko kamera lah mati, nang ngecek je lah. Iyo. Yo sampai lah. Halo, dunsanak kasadonyo, kami lah nampak ko lah jaleh ko, kami pakai senter di balakang ha. Ado senter kami, kami cuman ingin manyampaikan, dek ari bulan puaso lah abih, rayo ka tibo, kami yo ka minta maaf, minta karelaan awak tu. Kok taradok dek salah kami ka dunsanak ka sado-sado lah, kok tasingguang dunsanak dek konten-konten kami, maklum lah abal-abal pemuda. Jadi kami yo minta maaf sabanyak-banyak eh. Tu cek lai, kok lai bisa, sakalian minta THR. Ado di bawah nomor rekening kami nah, silakan. Tapi jalur pribadi, jan di sosial media lo, dapek lo narang lo, kami dapek ko. Ambo Mak Tombe minta maaf sabanyak-banyak ka sado-sado alah eh, dunsanak. Bantu kami, jan lupo untuak mandukung kami taruih. Like, komen, subscribe, share, bagikan di sosial media dunsanak-dunsanak kasado eh, supayo kami bisa taruih bakarya untuak mahibur-hibur anda. Anda pasti terhibur, akan kami hibur. Maaf sakali lai dunsanak, ado biawak gadang lalu. Aduh, aduh, jadi iyo nan mukasuik ati kami tadi iyo nak minta maaf nah ka dunsanak kasado alah. Nah, mungkin tu dunsanak-sanak ambo di siko ado nan ka manyampaian maaf eh ka dunsanak nan di sinan, nan lain nan manonton ko. Ado mungkin kok ado ka sampaian dek Pak Jorong atau si Aprilian, Stephen Aprilian urang barat tapi itan. Iyo, ko nan itan eh, nan anguih talambek bangkik. Ko si Paming, nan kayo gadang nan punyo rumah patang, ko nyo. Iyo. Ko nan ngecek-ngecek lah, ado lah nah, itu nyo tu. Dia nonton lah ngah. Awak yo ado lo saketek nan dikecek. Ah, kecek lah, kecek lai-lai nyo dangan lah. Lai nyo dangan lah. Inyak kamera kacik. Deh, memang kadang muat lah. Aduh, masih sakit sado. Iyo, ah, dia betul tu lah. Eh, nampak rokok lu mana dah. Eh, iyo, Mak. Ah, rusak dah. Lah dia nanya dah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga hari rayo iko barakah dah. Puaso-puaso awak yang dia sabalumnyo ditarimo. Kok nan kurang-kurang puaso awak, misalnyo dak, iyo, lupo ambo tadi nah, masalah puaso tadi, yo, kok ado nan talambek sahur gai, lah 8 sahur jo lai kan. Ya, iyo. Kok dapek batarimo panuah jo dak. Amin. Itu nan lupo tadi nah. Kok ado tacapek lupo buko bana ya tadi ya, Mak? Iyo, itu nan lupo bana nah. Ah, bia awak sambang kecek awak, ya, sambang lah, minta maaf lah, yo doso banyak lah. Den ndak lah doso den. Awak tadi kan minta maaf, mohon maaf lahir dan batin kok dapek ah. Yo, saling memaafkan awak. Kalau ado muncuang salah, makasuik-makasuik nan buruak-buruak. Ha. Ndak eh, kok dapek yo dimaafkan, arak. Iyo. Yo sampai lah uniang-uniang sado, biko kamera lah mati, nang ngecek je lah. Iyo. Yo sampai nak lah. Ah, mungkin itu nyo, Mak. Iyo, kok itu dari Pak Jorong atau si Pami. Iyo, kalau lah dak ado, Bang, ngecek lah ya. Di opo ka Pak Jorong, nyo si Pami ado lah. Yo, itu aku hilang lah, macam dia. Saya. Ambo sebagai Pak Jorong meminta maaf kepada penonton-penonton, dunsanak kasadonyo kalau ada. Iyo, maksud awak tu lah, Pak Jorong, kurang awak. Kurang awak nonton sado. Nah, dak ado, alun ka sampai ka Jawa, tapi awak pemula. Ha, iyo, maksud awak tu lah. Pak Jorong pikir ni. Alun ka dunia lo. Ah, iyo, alun ka dunia kalah. Pak. Cemburu talilintar ka awak, awak sumbar sajo lah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iyo lah, tabiaso pulang dari Jakarta. Iyo. Jakarta. Ai, Jakarta. Iyo. Indak kini awak tujuan awak maaf sajo, cik, indak ado iko nyo itu. Yo, awak sebagai Jorong, pemain dalam CCMTT. CCMTT, Ciloteh Mak Tombe. Tombe. Saya sebagai Jorong, saya nama panggilan saya Ujai, saya meminta Bahaso Indonesia eh, baliak. Bahaso awak je lah. Bahaso awak je lah, kecil. Bahaso awak je lah. Biaso se lah, tegang se, ha. Tu ado urang mangomen di bawah, bahaso awak se lah. Tu bahaso awak ado urang, dek, Pak Jorong. Agak rancak, dek. Ah, nyo tingga dek kamera, pre ko dak nampak, nyasang lah. Iko kamera terbatas tu, ko panuah panyimpanan ko lai. Kamera kaciknyo, pemirsa. Nah, itu kamera di ateh tu. Ambo sebagai Jorong, ambo meminta maaf kepada penonton kasadonyo. Kalau ada kata-kata ambo nan salah dalam penyampaian video. Istilah ambo, apo kan, ya, kok ado kato-kato Pak Jorong nan salah, alatan se di tong sampah. Kini Pak Jorong sampai lalai. Panek sen, panek sen urang lah. Bola awak. Awak takalam se. Ambo sabagai Jorong, ambo maminta maaf kepada sanak kasadonyo, kalau ado kato-kato ambo nan kurang berkenan di hati sanak kasadonyo, ambo sabagai Jorong maminta maaf yang sebesar-besarnyo. Dan bagi dunsanak kasadonyo, tolonglah dunsanak kasadonyo like, subscribe, komen. Ya, tapi tadi dek baso awak se basuruah. Ha. Subscribe. Nah, ya, subscribe. Subscribe nan pantiang bana. Itu nan pantiang bana. Nah, nan pantiang bana, nah. Itu share. Ya, sampai tiga. Itu dibagi-bagian. Nah. Dislike, iya, dibagi-bagian lah ka sosial media, dunsanak kasadonyo. Jan di pasa lo dibagi-bagian ko, di masajik ko, sagalo macam, di sosial media sajo. Iya. Nah. Yo, samo-samo manolong awak lah. Ah, kecek lah, kan. Ah, kecek tingga kamera, apo se lah, nah. Alah. Lah. Nah, ambo sabagai Jorong hanya sekian, terima kasih. Ah, itu lah. Dulu gaya Pak Jorong kami nah. Katiak-katiak se yo. Ya, katiak. Ko dos ya. Awak, betul lo. Awak manyambuang-nyambuang kato-kato siko tadi deh. Awak, yo, minta maaf lo ka sadonyo, terutamo ka ko mamak awak se katigo. Urang Caniago ko katigo. Ah, iya, iya. Kami yo Caniago bersaudara. Tapi maleh buek Canber bersaudara tu, niru-niru urang awak. Iya, dah lamak lah. Lah pasaran. Nyo pinyang ado bebas. Dari awak itu se tu. Awak dah banyak-banyak nah kecek lah. Awak entah yo ado salah tidak. Yo nak jaleh harus minta maaf. Iyo, pasti yo ado yang salah. Awak manusia biaso. Iyo, itulah. Itulah itu se tu. Itu yo dak terbatas tu, yo harus capek-capek. Yo, more kami saketek nggak lah, itu masalah. Jadi, kesimpulannya itu se kami dari Mak Tombe Baciloteh. Minta maaf untuak kadusanak sadonyo, minal aidin wal faizin. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Selamat Idul Fitri.